Membru PNTL 100 resin ne'ebé foin lalais reformadu sei reativa hikas. Asesór Gabinete Ministériu Interiór, Paulo de Fátima Martins hateten, membru PNTL ne'ebé foin lalais reformadu hamutuk 158, daudaun ne'e sei iha hela prosesu atu kontinua fali servisu iha PNTL. Prosesu ba sira na'in 158, i primeira faze ne'e ami halo ona, hanesan daudaun ita-boot sira haree. Agora daudaun ne'e sira husi distritu lima, Dili, Liquiçá, Ermera, Aileu ho Manatuto. Depois segunda faze mak sei bolu fali iha dia 3 de agosto, ba sira ne'ebé distritu sira ne'ebé dook liu. Hanesan Oekusi, Suai, Maliana, Ainaro, Same, Baucau, Lospalos, Viqueque. Sira mai atu preenxe fali formuláriu rua, ida kona-ba sira retira fali dokumentu sira ne'ebé uluk sira asina iha komandu. Depois ida fali sira asina tan dokumentu ida katak sira sei fila fali ba komandu, ba servisu fila fali. Mak ne'e de'it. Ida-ne'e sei hein lai, ami sei halo tan, depois sei hasai relatóriu ba ministru, depois ministru com certeza sei lori ba Konsellu Ministru, ba Sua Exelénsia Prezidente, Primeiru-Ministru ninia apresiasaun i desizaun. Aleinde ne'e, Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, Nelson Belo hateten, Governu da-sia nia polítika atu reativa hikas membru reformadu sira presiza altera fali lei ne'ebé mak fó dalan ba membru PNTL ne'ebé ho idade 60 tenke reformadu. Bainhira kuandu lei la'o, polítika labele la'o. La iha polítika ida ou lei atu la'o hanesan. Entaun, agora nonu governu dehan oke, reativa ne'e la agora, tenke reativa fali sira ne'ebé reforma tiha ona, iha prosesu ida ne'ebé maka uluk. Ida-ne'e asuntu polítika. Agora ba públiku, atu husu para rekomenda ba Ministériu Interiór, ne'ebé maka daudaun ne'e tutela ba nia, ba asuntu ida-ne'e, husu para altera fali lei ida ne'ebé maka uluk fó dalan ba Komandu PNTL ezekuta halo prosesu reforma. Ida-ne'e maka Fundasaun Mahein husu para atu bele halo alterasaun lalais. Tanba polítiku la'o ona, desizaun katak dehan oke. Saida sira-ne'e tenke reativa fali, sira be prosesu ne'e reativa fali, maibé husu mós para tenke iha lei ruma ne'ebé maka bele sai baze legál ida para atu bele reativa fali. Antes ne'e, membru polísia ne'ebé reforma ona hamutuk 158, bazeia ba Estatutu Pesoál PNTL, Lei númeru 69/2022, artigu 128 hateten, membru polísia ne'ebé tama ba reforma atinje ona idade 60. Tito Silva, Emerenciana Martins, GMN.